Kami dari kelompok 4. Saya Rasdalmia Carolina Berbangun. Saya Cini Anggur Kembang Tebing. Saya Miwan Posrakus dari dulu. Saya Masa Saragi. Saya Ferdalius Samaziono. Akan membuat video mengenai obat baku alami yang terbuat dari jeruk nipis sama madu sama kecap dan gula. Selamat menyaksikan. Saya akan membuat obat batuk dari jeruk nipis dan madu. Di sini pertama saya akan memotong jeruk nipisnya terlebih dahulu. Setelah dipotong, kita peras jeruk nipisnya dan dimasukkan ke dalam gelas. Oke. Setelah kita peras, kita buang biji jeruk nipis terlebih dahulu. Setelah itu kita campur madu sebanyak 1 sendok makan ya. Aduk madu dan jeruk nipis tersebut. Setelah madu dan jeruk nipisnya teraduk rata, pasien boleh meminum obat alami tersebut. Membuat obat alami yang terbuat dari jeruk nipis sama gula air hangat, yang dimana manfaatnya itu untuk mengobati penyakit batuk, yang dimana pasien saya di sini yang pertama Ferdalius. Baik, yang pertama sekali kita potong jeruk nipisnya, kita bagi dua. Setelah kita potong, kita masukkan jeruk nipisnya ke gelas. Ya, setelah kita peras jeruk nipisnya di dalam gelas, habis itu kita masukkan gula 1/4 sendok aja. Habis itu kita aduk dan kita masukkan air hangat. Habis itu kita aduk hingga gulanya merata. Diaduk dan kita lihat gulanya udah merata sama airnya sama jeruk nipisnya. Habis itu kita kasihkan sama pasien kita. Pak, ini obat batuk alami untuk Bapak untuk menghilangkan rasa batuk Bapak. Silakan begitu ya Pak. Di sini saya ingin membuat cara mengobati batuk dengan obat alami yang terbuat dari jeruk nipis dan kecap. Selamat menyaksikan. Pertama, kita pilih jeruk nipis yang bagus dan kita belah. Dan kita peras di gelas. Lalu itu sudah ada sedikit, lalu itu kita kasih kecap 1 sendok saja. Kita aduk merata. Jika menurut Anda sudah rata, dan kita kasih kepada pasien. Sekian dan terima kasih dari video kami ini. Semoga bisa bermanfaat bagi kalian semua. Terima kasih.